Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoq.media.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Kalaallit Nunaata siuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankenip pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Muminnermi minutsini 15 oqaloqatigiinnerpereersoq maannakkut tassa unammineq aallarteqqippoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aappaluttunik kiateqartut uani unamminermi ataaseqaqqallutik siuaqqapput. Periarfissat annertuut arlallit G-44 pissarsiarisaraluarpai maannamulli ataasiinnaagallartoq iluatsillugu. IT-79 periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngitsoq maannakkut. G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq. G-44 saassussarfimmi talerpiata tungaatigut. Saamiata tungaatigut. Angutitaq. Takanna Broberg periarfissarsiorpoq. Immut. G-44 iserteriaqqikkaluarpoq. IT-79-ermiut siulliuffigineqaraluartoq. G-44 massakkut. Lars Ole Olsen. Sialuktoqartoq annertusiallaqqilaarnikuuvoq kisianni imatut anorumik akornataasinnaasumik atuuttoqanngikkaluarpoq taanna sialuk kisimi. Oj, aammalu. Ungasianinngaanniit inissilluataaqalugu isertitsivoq G-44-minngaanneersoq. Aputsiaq Andersen. Aputsiaq Andersenip ungasianiit. Isertitaq kusanarluinnartoq aajuna isertippaa. Tassa målmand inorsilaarlugu. Aamma unamminerup aallartinneraninngaanniit tassami pitsaasumik takutitsillattaalluni aallartereerami muminnissaq sioqqulluguli. Taamani periarfissaarluarluni atorluaaneq kampimi pingaaruteqartartorujuuvoq taamaattumik. Aputsiaq Andersen isertitsisuuvoq. Massakkut. Taavalu Lukas Svendsen G-44 isertitaanik siullermik muminnissaq sioqqullugu isertitsisuulluni. Tassa 1 minut ingerlariinnartoq G-44 isertitseqqippoq. Sinaatungaatigut aamma periarfissarsioqqinniartut IT-79 arsaq anisimmagu ilummut naluttussanngorput G-44-minngaanneersut. G-44 ilummut naluttussalluni taakku piareersarpoq. Immilorippaa. Ittukusuk Isaksen. Taava teqeqquaninngaanniit G-44 maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. 22 ud og 5 ind. Hvordan vil vi prøve? Tassa aamma G-44 arsartumik paarlaassalluni maannakkut piareersarpoq. Tassa Qanoraa. Aamma Nukannguaq Ilasiannguaq Martinsen. Tassa G-44 paarlaanialerpoq, Ilasiannguaq Martinsen tusialaarluni maannakkut aniartorpoq. Maannakkullu isilerpoq. Nummer 5. Alaba Thorning. Alaba Thorning. Alapa Thorning siornatigut Kussammi arsartuusartoq. Aammalu nuussuaralluni Nagdlunguami arsaqataanikuusoq. Alapa Thorning maannakkut iserpoq. Pilinnguaq saamiata talerpiata tungaatigut. Kisiannili G-44-miut siulliuffigineqartoq. Angutitaq Broberg maannakkut qeqqanoorivoq. Nangiinnarsinnaavaa aammalumi. Teriaraluarpaa Nukaaqqalu Brobergip. Kisianni målit uniorlugit maannakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann. Siumut Pilinnguaq Sandgrenimut. Peri Fleischerip tunniuteriakkani iluatsinnerliormagu. G-44 maannakkut arsamik aallartitseqqikkaluarluni arsaarneqarpoq. Marco Leibart. Marco Leibartip Hans Karl. Hans Karl Berthelsenimut taannali siulliuffigineqarpoq. Alapa Thorningimik. Alapa Thorning. Aatsaat iserami nukissani ulikkaarpasippoq. Tassa. Taakkuami siumut saassusseqataavoq Alapa Thorning. Talerpiata tungaatigut kisiannili IT-79-ermiunik siulliuffigineqarluni avammut peerneqartoq Leif Skilsenip aamma aqisaa massakkut G-44 ilumut nalutissalluni piareersarpoq. Alapa Thorning. Kingumut Mahasiaq Andersenimut kisiannili IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Hans Karl Berthelsen maannakkut periarfissarsiorpoq illuatungerpianut nuullugu. Pilinnguaq Sandgren, Pilinnguaq Sandgrenip Peri Fleischer. Tunumut Leif Eskildsen. Hans Christian. Leif Eskildsenip talerpiata tungaanut. Tunumut Jørgen Kreutzmann, Leif Eskildsen. Periarfissarsiorpoq, tunissarsiorpoq, kisiannili Jørgen Kreutzmannimut utertillugu talerpiata tungaatigut. Tassa IT-79-ermiuni kingullertigut arsamik tigumminngitsut nikerarujussuarneq ajoramik taamaattumik arsamik tigummisuusup tunisassaqarniarnissaa ajornakusuuteqattaarpoq IT-79-ermiut eqqarsaatigalugit. Hans Karl Berthelsen, Marco Leibartimut, Marco Leibart. Kisianni G-44-miunit siulliuffigineqarluni, målmandiminnut tunniunneqartoq. Knud Brandtip siumut tunniuteriakkit iluatsinngilaa, Ittukusuk Isaksenimut tunniukkaluaramiuk uniorlugu. Aamma tunniuteriaraluaramiuk. Nakulum naluttussooq IT-79 saassussinermi talerpiata tungaatigut qeqqanut. Marco Leibart kisiannili Nuka Aqqalu Brobergimut siulliuffigineqarluni. Angutitaq Brobergimut ingerlateqqillugu Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Andersenip sinatungaanut aamma ingerlateqqilluarpaa. Kisianni IT-79-ermiunit anisinneqarluni. Jørgen Kreutzmann anisitaa massakkut. Angutitaq Broberg ilummut naluttussanngorpaa. Peri Fleischerip siulliuffigineqartoq. Maannakkut Kuluk Skiasenip Hans Karl. Hans Karlip massakkut periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut. Marco Leibart, tunummukanneq Hans Karlimut, Peri Fleischer, Pilinnguaq Sandgreen, Pilinnguaq Sandgreenip qeqqanussallugu piareersartoq. Iserteriaraluarpaa kisiannili. Målip saavaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq Knud Brandt. Tassunga assiutilaartarnera arsaannerup ingerlanerani. Malinnaatitseqqataaniarluni arsaq ilaatigut isigiunnaartuulaartaratsigu. Tassa, maannakkut IT-79. Iluisa arsaaffittaavata inissisimaffia manissuinnaagami sulilu isiginnaartarfilersorneqarnikuunani taamaattumik IT-79 periarfissarsiorpoq. G-44. G-44 iserteriaraluarpaa kisiannili. Tassa paarlaattooqattaarnalaarpoq naasik aallartinnermi. Kisianni sungiukkiartuaarsinnarsineqassapput naasik. Lukas Svendseniuna aatsaannguaq muminnissaq sioqqullugu G-44 sinnerlugu isertitsisuusoq. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiuleraluartoq. Aappi. Nummer 23 kiatilik. Tassa massakkut tunuani ajanneqarmat IT-79 frisparkerput tunumut. Talerpiata tungaanut. Pinnguaq. Marco Leibhardt. Siumut Abilinnguaq kisiannili Kunuut siulliuffigineqarluni. Sinaaninngaanniit maannakkut Abilinnguaq Sandgreen. Sakkortuumik naluniarsimavaa. Suu. Aamma ilaasa nalusimannginnamikku qanilliartortoqanngilarluunniit. Suu. Tassa anginerit eqqoriarneqassallutik kisianni. Aamma qeqqanut ingerlateqqilluaraluarpaa Jørgen Kreutzmannip arsaq siulliuniuffiginerani kingusinaartuuallakkami. Tamanna frisparkertitsinermik kinguneqarpoq G-44 målisa saavaninngaanniit. Taakku nummer 9, Ittukusuk Isaksen, nissuminik pigisaqarluni. Kinnikuueq. Arsaq inississinnarlugu Nukannguaq Zeeb maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aputsiaq Andersenip massakkut siumut arpatassiissutigineqartoq, Leif Andersenip, Leif Eskildsenip siumut. Arsaq suli peerluarneqanngilaq, Maasiaq Andersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Niels Erik Eriksen, Aputsiaq Andersen. Aputsiaq Andersen suli periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa. Kisianni målit qulaatilaannguarlugit. IT-79. Jørgen Kreutzmann. Abilinnguamut, Abilinnguaq Peri Fleischer. Peri Fleischer siumut. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt suli periarfissarsiorpoq Nukannguaq Zeeb. Kisianni tunumut tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Sinaaninngaanniit Angutitaq Broberg arsamik nalutsissalluni taaka piareersarpoq kingumut Nukannguaq Zeebimut tunniullugu. Nukannguaq Zeeb Angutitamut uterteqqillugu. Lars Ole Olsen. Tassa kikkut arsamik tigumminittuunerunerat allanngorallattaalaarpoq. G-44 arsaq tigumminerujussuanngoraluaramiuk massakkut kingullertigut IT-79-ip arsamik tunioraattarnera sunerulillattaalaarpoq kisiannili aatsaaginnaq tunniuteriagaq iluatsinngimmat målip saavaninngaanniit. G-44 arsamik aallartitsissaaq. Thomas Geisler maannakkut IT-79-iminngaanniit isertinneqassalluni piareersarpoq. Massakkut G-44 arsaaffimmi talerpiata tungaaniit siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinngikkaa IT-79-ermiuni Hans Christian Brodderip anisitaa ilummut G-44 Niels. Massakkut G-44 periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarpoq Lars Ole Olsenip qeqqanuungaa. Minili 10-inik Larsimi arsaq annaaqqinneqartoq, G-44 massakkut arsaq ingerlappaa. Tassa paarlaassutaasinnaasut tassa tamakkerlugit atoreersimalertussaavaat paarlaanermi tullermi IT-79-ip marluk isertinniarpasippaat. Ungiinnaq. Aap. 10 skal ud i stedet for 21. 10. 10 i stedet for 21. Massakkut qanorneqartoq. G-44 periarfissarsiorpoq saassussarfimmi saamiata tungaatigut qeqqanut. Nummer 23. Lukas Svendsen periarfissarsioreersoq. IT-79 sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpoq. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen tassanngaanniit misilissinnaavaa, aamma målitoqarpai kisiannili portunaalaarlugu. Måli qulaatilaannguarlugit. Massakkut paarlaassanngorput. Nummer 5. Jørgen 15, Thomas Geisler isissaaq. Jørgen Kreutzmann taarserlugu. Aamma Kuluk Ezekiassen anivoq. Nummer 14. Mika Thyssen. Mika Thyssen. Iserpoq nummer 14. Taamaasilluni tassa paarlaanerit tallimat unamminerup ataatsip iluani iligiit ataatsit atorsinnaasaat IT-79-ip tassa tamakkerpai. IT-79 periarfissarsiorpoq. Marco Leibhardt, Hans Karl Berthelsen, Abilinnguaq Sandgreen qeqqanoorissalluni. Kisiannili G-44-miunik siulliuffigineqarluni. G-44 massakkut saassussarfimmi talerpiata tungaatigut periarfissarsiorniartut IT-79-imi arsaarneqarpoq. Kisiannili Ittukusuk Isaksenimik aamma siulliuffigineqarluni. Uminnissarsioqqulluguli taakani Ittukusuk assut akimmisitsilluaqattaarami. Aamma sukkagami. Aammalu arsamut uterittuulluni. Arsaq akimmisitani qilusuutsiarmat aamma ikioqqaarpaa. Suu. Ittukusuk nukissaqarnermut. Tassa massakkumut isiginnaartoqarujussuanngilaq aamma soorunami isiginnaartarfiit maqaasinarput. Kisianni taamaakkaluartoq. Unammineq ajunngilluinnartumik maannakkut ingerlaneqarpoq, Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorsinnaavaa, qeqqanut tunniuteriaraa kisianni aamma periarfissanngorpoq. Aamma periarfissarujussuarmik tunineqarput, marloriarluni iserteriaraluarpaa kisiannili iluatsinngitsoorlugit Lars Ole Olsen periarfissarujussuit marluk pissarsiarigaluarpai. G-44 aamma arsartuminik taarsiinissaminut maannakkut piareersarpoq. Nummer 33-mik kiatilik Nuka Aqqalu Broberg taarserneqassaaq. Aatu Løvstrøm nummer 7-mik kiatilik isertinneqassalluni. Lukas Svendsen massakkut qeqqanoorissalluni taakku piareersarpoq. Qeqqanorpaa. Aamma kisiannili IT-79-ermiuni arsaq peerneqartoq massakkut sukkasuumik periarfissarsioraluarput kisianni G-44-miuni asserneqarluni massakkut taarsiisussanngorput G-44. Nuka Aqqalu Broberg taakku aniartorpoq isertinneqassallunilu Aatu Løvstrøm. Aatu siornatigut aamma Kussak sinnerlugu unammeqataasarnikuuvoq aamma arsaatillaqqissut ilaat. Suu. Aamma Nagdlunguaq sinnerlugu aamma unammeqataanikuuvoq. Massakkut G-44 arsartuusoq. Maannakkut G-44 tunumut, Tukusuk Isaksen målmandiminnut. Kajuar Zeeb maannakkut periarfissarsiorpoq, Aatu Løvstrømimut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa, Aapilinnguaq Sandgreen, Thomas Geislerimut, Thomas Geislerilli suli angumerinngikkaa, Maasiaq Andersenip arsaq siumungaatsiaq tunniutaa G-44 periarfissarsiulerneranik aallarniutaaleraluarpoq. Lukas Svendsenip iluatsinngimmagu maannakkut G-44 aamma arsartoqqippaa. Maasiaq Andersen taakku tunniullaalaavillugu, aammalumi isertillugu. Niels Erik Eriksen tunillualaavippaa. Assut tunniussaq kusanarpoq. Suliareqqikkuminarpasissorujussuarmik tunniunneqartoq. Aajuna. Taamaallaalliuna inissilluaannaramiuk. Suu. Lukas Svendsenip assut Maasiaq Andersenimut tunniussaa, assut taama tunineqarluni qujamasunnarunarpoq. Tassa. Taamaallaalliuna inissilluaannaramiuk. Suu. Taamaasilluni tassa G-44 pingasoraarpoq, IT-79 maannamut suli isertitsinngitsoq. Minutsit 20 ingerlareerput mumereernermi. Unammineq tulliuttoq malinnaaffigisassarput, tassa aamma maannakkut piareeriartorpoq. Unammissapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taanna unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaavoq. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Broberg Marco Leibartimit sakanneqarpoq. Kingumut Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeeb, Maasiaq Andersen, Maasiaq Andersen. Siumut Aputsiaq Andersen arpatasseriaraluarneqartoq kisiannili. Malik Mikaelsen. Taakku arsamik tigusisinnarluni ilaminik tunisassarsiorpoq. Tassa IT-79 taanna maannamut ajornartorsiutigillattaavaa, arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniarlutik nikerartarnerat killeqartarneq taamaattumik arsamik tigummisuusup tunisassarsiorniarnera ajornakusoortarluni. Aamma arsartut assut nipaapput kinguaraluaramilluunniit imatut allannguivissortoqanngilaq maannakkumut. IT-79 arsartuminik aamma, G-44 arsartuminik taarseeqqinniarpoq. Tassa Jan Jensen. Nummer 21-mik kiatilik. Carl Peter Strid taarserneqassaaq. Nummer 21, Carl Peter Strid. Anisussanngorpoq, taava Nikolaj Kreutzmann, nummer 23, kiatilik G-44-miuni. Erniinnannguaq isertinneqassamaalersoq dommerininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nukannguaq Zeeb. Taakku periarfissarsiorpoq. Tassa massakkut soorlu anorsaasilaartoq. Suu, anorsaannguaq. Imatut sakkortoorujussuanngikkaluartoq kisianni nikorfaannarluni pueqqornerulersitsisussaagunartoq. Suu. Nalliusimaalaarpoq. Imatut sakkortuumik anorissaqanngikkaluarpoq silassaq malillugu. Suu. Massakkut G-44 paarlaassalluni piareerpoq. Sakoraat Zeeb isertinneqarpoq. Aamma Sakoraat ukiorpassuit G-44-mi arsarluartartut ilagivaat. Tassa arsamut nangaanngilluinnartarpoq. Ipataartuaannartuullunilu. Suu. 23. Tassa taarserpaa nummer 23-mik kiatilik Lukas Svendsen. Lukas Svendsen, suu. Aamma ataatsimik isertitsereernikuugami suliassanik ajunngitsumik naammassereernikuugaa Lukkap. Taamaalluinnarpoq. Kisianni immaqa G-44 peqqartugassaasi ilagisinnaavaat unamminerit naligiiffiunerusut pilerpata isertitseriarnissamut periarfissanik atorluaanerunissaq taanna G-44 eqqartorsinnaalluarpaa. Taava aamma IT-79 eqqarsaatigalugu arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniartarnera taanna tunioraannerup kingaallassimaarneranik kinguneqallattaagami. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aapilinnguaq Sandgreen kiataatigut nusunneqarmat. IT-79 frisparkertussanngorpoq. Hans Karl Berthelsen, tamatigorluinnangajak taamatut straffesparksfeltip ungatinnguaninngaanniit frisparkertoqarsimatillugu arsamik aallartitsisuukkajuttarpoq, aamma teqeqquaniit aallartitsillattaajuarpoq unamminerup ingerlanerani. Iligiinni annertuumik isumalluuteqarfiusarpoq Hans Karl Berthelsen. Iserteriarpaa aamma. Iserteriarpaa. Målitoqarpai, kisiannili Knud Brandtimut tamanna ajornartorsiutaanani. Siumut Sakoot ingerpasikkaluaramiuk. Aap. Kisianni. Ai, aamma Niels Erik Eriksenip. Eriksenip siulliuffigilluarpaa. Ja, kisianni naallerneqartutut isikkoqaraluarpoq. Arsap isimmilernerani, arsap anisillugu isimmilernerani soorluuna naallerneqaruni. Kisianni aamma minuttaa naammagittaalliunnginnami. Quaasimasinnaavoq. Suu. Aamma arsaaffiup una ivigaasaqqat taamaannarami. Aap. Quaffiusinnaasaramik. Immaqa sukkalluni. Uagut quattorsuuneq ajoraluarpoq. Nukannguaq Zeeb. Tukusuk Isaksenimut, Tukusuk Isaksenip. Qummut tunniuteriaraa kisianni IT-miunit siulliuffigineqaraluarpoq. Maria Andersenip saamiuttalerpiut kisiannili. Kisiannili utaqqisoqarsimavoq. Tassa Aputsiaq Andersen assarsarluarpoq. Suu. Saassussiniarnermi inissittarnera. Taavalu tunniussai aamma suliareqqikkuminarpasittut tunineqartumut taakkua, tunioraannerup ingerlaarnerani assut taakkua sunniuteqarluartarput. Qasuippasillunilu assut. Taakku massakkut IT-79-imi arsaqataasut ilaat. Tassa minutsit 28-ssaat maannakkut ingerlavoq. G-44 Qeqertarsuarmeersoq pingasoraarluni siuaqqavoq. Maannakkut IT-79-ip siumut tunisassarsiorpoq. Aluarpoq kisianni iluatsinngikkaa G-44-miaani sinneqartoq. Tassa silaannakkut angallassinermi piffissami kingullermi kinguaattoortoqangaatsiarnikuunera pissutigalugu B-67 Nuumminngaanneersoq suli maanga Ilulissanut apuutinngilaq, aqagu ullaakkut Maanga Ilulissanut apuunnissaat pilersaarutaavoq neriussaagut tamanna iluatsikkumaartoq, taamaattumik ullumikkut unamminerit Thomas Geisler isertitseriarpoq. Aamma målit toraarluaraluarpai. Tassa tusakka malillugit, B-67-ermiut qulaaluat tikipput, aqagu sinneri. Neriuppunga tamarmik iluatsissaasut. Tassa unammersuarnerit kingulleq eqqarsaatigalugit taamanna B-67 nalaataqallattaarpoq. Aap. Ajoraluartumik angallannikkut eqqugaasarluni. Ippassaq siulliullutik tikittussaasimagaluarput. Aap. IT-miunik. Kisianni tassa ullaakkut kingulliullutik. Siulliullutik aruusersimapput IT-miut kinguaattoorlutik tikittut. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Kisianni målmandimik. Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsenip Thomas Geislerimut, Thomas Geisler. Thomas Geisler. Oqilasuukasiuvoq, oqinngillunilu, angisuullunilu. Aammalu arsalerillaqqittarluni. Taamaattumik periarfissarsioruni, periarfissanik atorluarsinnaalluartarpai. Aamma qeqqanooriakkani niaqormiisorissallunga aamma piukkunnarluarpoq meterinik marlunnik angissuseqarami. Suu. Tassa volleyballertuniuna nunatsinni pissartanngorniuttuni peqataasoq. Aamma arsarluaqattaartoq I-69 sinnerlugu unammeqataasoq. Thomas Geisler aperigaluarakku 1 meter qassiunersoq. Sunaaffa 2 meter. Kalaallit nalinginnaasumik aperigaluarakku. Suu. 1 meter qassiunersoq. Massakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. Hans Karl. Hans Karl. 5 minut inissilluarpaa, aamma målit toraarpaa kisiannili Knud Brandtimut annerusumik ajornartorsiutaanngitsumik. Knud Brandt assut inissilluartarpoq. Massakkut. G-44 periarfissarsiorpoq. Kuntunumut målmandiminnut Knud Brandt. Saamiata tungaanut Nukannguaq Zeeb, Nukannguaq Zeebip illutilaajarlugu tunniuteriakkani iluatsinngikkaanni Christian Poller, Marco Leibart. Peri Fleischer maannakkut periarfissarsiorpoq. Kisianni tassa nikerarneq unikaallakkaangat tunisissarsiniarneq ajornakusoornerulersarami. Tassa aallertut aamma arsamik aallertussaagaluit siuaniit G-44-miunit siulliuffigineqaannavikkamik taamaalilluni ajornartorujoorpasilluni. Aamma tamanna G-44 muminnermi eqqartorpaa muminereerlutik minutsit 15-it oqaloqatigeereerlutik sassarmata Nukannguaq Zeeb paasiniaaffigilaarakku. Muminnermi G-44 tamanna eqqartorsimavaa, periarfissarsiorniarnermi inissaqartitsinerveersaarneruniarlutik tamanna aamma iluatsippoq G-44-mut. Tassa ukua tunuani massakkut arsariaasat taamaappasikkami. Tunuani tunioraaterulaarlutik siuani aallillattaartut arsaq uterteqattaarneqarluni ingerlaterujoorneqartarami. Taavalu qangatut arsaq tammissassanguanngimmallu tassa tunioraalluartarpoq assut qujanartumik. Taava tassa aamma nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær aqagu maani Ilulissani aamma tikittussaavoq. Nunanut allanut unammisartut toqqarneqartut ataasinngorpat avammut nalunaarutigineqartussaapput. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Andersenip tunumukanneq. Lars Ole Olsenip aamma inissilluarlugu. Talluinnavillugu isertippaa tassa Lars Ole Olsen isertitami aappassaat. Isertitaa siulleq. Ataanngormat periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. Kisianni Kisianni Aputsiaq Andersen taaka tusiappoq. Suu. Tassa aalajangiisorujussuuvoq Aputsiaq Andersen. Aalajangersorujussuuvoq una unamminermi. Pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. G-44 saassussarnerani. Naluara kiseqqissaanngikkikkaakua G-44 maannamut taarsiineq qassit atoreernerai. Unamminerup ataatsip iluani tallimanik taarsiisoqarsinnaagami. Unamminermi tulliuttuni aamma G-44. Aammalumi. Thomas Geisler. Thomas Geisler isertippaa. Initorpasittorujuugami tuuma. Suu. Nå. Taava tassa. Sakoratsip periarfissarsioraluarpoq kisiannili iluatsinnagu aamma ilaminik tunisassaqarpallaannginnami isertitseriarluni taamaasilluni misiliinnaraluarpaa. Tassa G-44-miut suli pingasunut taarsiisinnaanerarpai. Soorlu taama toqorpaluttoq. Thomas Geisler. Thomas Geisler. Isereernermini periarfissarsiorluaqattaarpoq Thomas Geisler. Suu. Ai, arsaarsinermi ajattaasoqarsimasoq. Dommerip nalilereermagu. Ai, Sakoratsipimut arsaq apuuppoq, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa kisiannili målit toqaarnagit. Iserteriaraluarpaa Sakoratsipip, minutsit tassa 36-ngajaat maannamut ingerlareerput. Mumereernermi G-44 sisamaraarpoq. IT-79 ataaseraartoq Hans Karl Berthelsen avammut Aapilinnguaq Sandgrenimut, Aapilinnguaq Sandgren Marco Leibartimut, Marcop kingumut tunniullugu. IT-79 målereernermi kingorna, isertitseriarnermi kingorna arsaq tigummineruleraa malunnarpoq. Aamma qiimmaallappasikkamik isertitsinerup kingorna. Peri Fleischer. Iserteriarpaa kisiannili aamma målit niulaarlugit. G-44 målinik pingasunut siuaqqavoq kisianni sisama. Målinik pingasunut siuaqqavoq IT-79 ataaseqaqqammat. Nå, okay. Kisianni eqqissivallaarnaveersaartariaqassapput. Minutsit kingulliit IT-79 isertitseqqissinnaaguni unamminermi aamma pissangatitsileriataarsinnaagamik. Suu. 37 minutsit ingerlareerput. Maannakkumut suli minutsit arfineq-marluk. Arsaq taaka pakkappaat. Niels Erik Eriksenip periarfissarsiorpoq. Tassa Aputsiaq Andersenip unamminermi arsarluangaatsiarnikkut maannakkumut tusiappoq. Unamminerit tulliit qanoq inissisimassanersoq. Suu. Pissanganarpoq. Piffissaalluartillugu taarsiinerat tamakkeersimagunanngimmatigiit piffissaalluartillugu unamminermi tulliuttuni aamma pingaaruteqassamaarpasitsigisoq. Immaqa paarlaanni taanna piaartumik pisariaqarpasikkaluarpoq. Niels Erik Eriksenip maannakkut arsaq qeqqanoorpaa. Aamma peerneqartoq. G-44-miut periarfissarsiorput suli. Takusuk Isaksen. Peerneqartoq G-44 suli arsarneq tigummivaa. Talerpiata tungaatigut Mads Andersen kisiannili. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen. Avammut Marco Leibach. Leibach. Arsaq paggannerani. G-44-miunit siulliuffigineqarpoq, maannakkut G-44. Talerpiata tungaatigut. Lars Ole Olsen kisianni Leif Eskildsenip siulliuffigalugu avammut anisitaa ilummut tunneqassaaq. Aamma tunniutiinnarlugu Alapap tunniutiinnaraa kisiannili Ittukusik Isaksenip aasiit arsaarlugit. Sponsorernerani arsaq iluatsinngitsooqattaarpaat holdit illuatungerillutik. Qeqqatigoortumik arsaq ingerlannermut. Taamaalilluni periarfissakinnerpaasarami immaqa sinaanut illuarteqattaarnerulaarlugu arsaq ingerlannerusinnaagunikku illuatungaanillu arsaarteqattaarnissaq pisariaqannginnerussagaluarpoq. Maannakkut IT-79-ip arsaq ingerlappaa. Sisuisigut. Kennedy Nukannguaq Zeebip siulliuffigaluaraa. Apulinnguaq Sandgreen taakku periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsenimut tunniullugu Peri Fleischer tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Arsaq G-44-miut arsartuisi ilaat eqqoreerlugu animmat teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Taamatullu arsaq unereersoq aallartitseqqilernermi isimmitsisuungajuttartoq Hans Karl Berthelsen. Isimmitsisuuvoq. Sakot Zeeb. Træner Petinka. Angutitaq Broberg. Arsaq. Kilamut. Takanna qilusoortoqarpoq. Qilusuullattaapput arsartut. Suu, Knut Kleemann. Knut Kleemann aamma qangali ippigusuusalerami. Knut Kleemann aamma assiagusisarpoq. Tata arsaqatigisarnikuugatsigu maani. Aap. Siumut. Arsaq ilumut naluniarnerani siuarterpallaarsimasoq dommerip oqarfigigamiuk uteqqilaaqqullugu. Massakkut Lars Ole Olsenip tunniuteriaraa iluatsinngikkaa kisianni G-44-miut tigoqqinneqarpoq. Mads Andersen. Mads Andersen qanooriaraluarpaa kisiannili. Angutitaq Broberg tunniuteriaraa Marco Leibartip siulliuffigaluarpaa. Tunniullualaavikkaluarpaa Angutitaq Broberg arsaq tangialaannguaannarlugu. Suu. Kimmini toqallalluinnarlugu tunniukkaluarpaa. Saassussipput talerpiata tungaatigut. Aapilinnguaq Sandgreen. G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq, Sakuat Zeeb. Sakuat Zeeb. Tassa minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu amigaataagami unamminerup naammassinissaanut. Unamminerup naammassiartornissaa eqqarsaatiginerunnguatsiarlugu G-44-miut eqqisseqqinnaarlutik nukinguteqaratik tunioraapput, unammineq minutsini pingasunik siuttuuserneqarsimavoq. Ai. Niels Erik Eriksen. Tunuanik ajussimagamiuk. Taamaasikkarpoq. Aamma Niels Erik assut arsarluarpoq. Suu. Unammineq tulleq aallartittussaq nalunaaqutaq tallimanut tassaavoq K-33 Qaqortuminngaanneersup aamma SAK-p Sisimiuninngaanneersup unamminissaat. Taavalu nalunaaqutaq arfineq marlunut unammineq aallartittussaq tassaavoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Ilimagisinnaavarput nalunaaqutaq arfineq marlunngulerpat Ilulissat arsaaffiat inoqaaluttorujussuanngorsimassasoq. Sialuaq neraluarnera soorluuna unikaallaqqasoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni sialuttoqartoq annertusillattaalaaleraluarami. Maannakkut G-44 tunioraterujoorpaat. Naa. Fordelernerat. Soorlu aamma Niels Erik Eriksen nukkilisimalluni taakattusiappoq. Imaluunniit. Straffe. Tassa taaka ajalersorneqarpoq Nukannguaq Zeeb aamma Thomas Olsen, Thomas Geisler. Geisler arsaq ingerlanniarnerani. Strafferlutik isertitseriassapput. Peri Fleischer strafferluni isertitseriartuussaaq. Taamani pisoqarnera annerusumik kinguneqartitsissutigineqanngilaq. Suu. Pisilaaraluaat Nukannguaq Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami. Taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqassagaluaruni unamminerup sinnera peqataasinnaaginnartussaassagami. Peri Fleischer isertitsivoq. Tassalu unammineq suli minutsini pingasunik sivisussuseqartussaammat. G-44 eqqissivallaarnerusaaqqissaartariaqarpoq. Målinik pingasunik siuarsimaleraluarneq maanna målinik marluinnarnik siuaqqanermik inissisimassutaalermat. Thomas Geisler aamma isernermi kingorna sunniuteqarpoq. Assut IT-79-imi sunniuteqarpoq. Ajunngilluinnartumik. Tassami straffertitsissutaasumik aatsaaginnaq pivoq. Isertitsisuulluni. Namminerlu isertitsisuulluni. Aamma massakkut periarfissarsiorput. Iserteriarsinnaavaa? Ai, periarfissarujussuaq. Suu. Unamminerup naammassiartornerani tassa. Hans Karl Berthelsen periarfissaqaraluarpoq aamma saamiata tungaanut taakku tunniussinnaallugu, saqissinnaallugu Thomas. Thomas Geislerimut. Geislerimut. Tassalu unammineq naammassivoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq ajugaavoq sisamaraarluni. IT-79 Nuumminngaanneersoq marloraartoq, taamaasilluni tassa pointit pingasut G-44 pissarsiarivai. Taakku aamma pointit pingaarutit. G-44-minngaanneersoq Aputsiaq Andersen. Tassa Aputsiaq 18-iinnarnik ukiulik. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. Aap. Aamma takutitsilluaqaaq. Suu. Nammineq aallartiinnartorli maluginiarnartunik iliuuseqallattaalluni aallartikkami. Suu. Kisianni pissanganarpoq tusiakkami unamminermi tulliuttuni qanoq piariipallatsigiumaarnersoq. Taamaasilluni tassa toqqaannartumik aallakaatitsinermi malinnaaffigisavut siulliit naammassimmata maani Ilulissat arsaaffianinngaanniit napangeqallalaassaagut, taava unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaq minutsini 10-ni sioqqullugu Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput, maanngaanniit napangeqallalaarpugut. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl.